Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil aach'ool ut laak'ulb'al chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel Tzolok sa' li Santil Hu, li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye Daniel 7. Ut qilaq li k'aru naqataw sa' li xhu li qawa' Daniel. Sa' li capítulo 2 xoo'aatinak chiru li kutan ewer, naqataw li matk' a'in chirix li jalam-uuch ut kik'ute'k chiru jun li awab'ej aj Babilonio. Ab'an jun chik li moy u naqataw sa' li capítulo 7 li kik'utb'esiik chiru jun reheb' li xtenamit li Qaawa' Dios. Ab'anan, chixkab'ichaleb' a'in li kixk'ut li Qaawa' chiruheb' li wiib' chi winq a'in, jun ajwi'. Ab'anan, ilb'ileb' sa' jalan jalanq chaq ilob'aal sa' xna'aj naq laj Daniel kiril raj jun li jalam uuch jo' li kiril li qawa' Nabucodonosor. Li qawa' Daniel kirileb' naab'aleb' chi xul ke'ok chaq chi elk sa' xyi li palaw. Eb' li xul a'in li na'aatinak wi' li hu Daniel naxjalam-uuchi x'awab'ejihomeb' junelik yookeb' xsik'b'al li jalaak cho'q reheb' li tenamit. Li choqink a'in chirix li na'aatinak li Santil Hu moko a'an ta li tz'aqal choqink li naqanaw ru laa'o. Sa' li profecía, li choqoqij ib' li naqataw chirixeb' li palaw jo' naxye li Santil Hu naxjalam-uuchi li xb'aanuhomeb' li poyanam. Li ch'och' malaj li na'ajej li kiyeechi'iik reheb' li xtenamit li Qaawa' kiwank jun k'amok sa' tuqtuukilal ut ke'wank chi sa sa' xyanq li palaw li naxjalam-uuchi eb' li x'awab'ejihomeb' li ink'a' neke'xpaab' li Qaawa' Dios. Sa' li capítulo 7, versículo 1 toj 3 re li hu Daniel naxye, Sa' li xb'een chihab' chi awab'ejink laj Baltasar sa' xb'eeneb' laj Babilonia, kiwank jun xmatk' laj Daniel naq yo chi wark, ut sa' junpaat naq ki'ajk ru kixtz'iib'a li k'aru kik'utb'esiik chiru. A'an a'in li kixtz'iib'a: Laa'in laj Daniel kiwil sa' linmatk' chiru q'oqyink naq sa' xka'pak'alil li choxa kichalk li iq' ut kolxwulk'usi ru eb' li palaw, ut ke'wil kaahib'eb' li xninqal xul ke'elk sa' li palaw, jalan jalanq neke'ilok chixjunil. Eb' li xul a'in li na'aatinak wi' li hu Daniel naxjalam-uuchi li wankilal. Qilaq naq li qawa' Daniel wank chire li palaw ut toj aran yoo chixk'eeb'al reetal li k'a'ru yoo chi k'ulmank, toj reetal naq kirileb' chan ru naq eb' li junjunq chi xul ke'ok chaq chi elk sa' xyi li palaw. Li ch'och' sa' li profecía naxjalam-uuchi lix na'ajeb' lix tenamit li Qaawa' Dios. Li palaw a'aneb' li tenamit choq' reheb' laj Israel najter. Lix ch'a'ajkilaleb' ut lix rahilaleb' li tenamit jun tesal, toj reetal naq ke'xyu'ami ajwi' lix tenamit li Qaawa' Dios sa' xk'ab'a' naq ke'xtz'eqtaana jo' lix awa'b'ejeb', ke'rahob'tesiik chi numtajenaq xb'aaneb'. Lix tenamit li Qaawa' Dios maajun wa kisutq'iik ut kiwank raj wi' chik jo' naq xwank chaq rub'elaj. Us lix tenamit li Qaawa' Dios. Maare maak'a' chik xwankilal, maare maak'a' chik maak'a' chik xmetz'ew ut xmaq'e'k chiru chixjunil lix wankilal. Ab'an naxk'e xkakub' qach'ool xnawb'al naq sa' jun kutan li Qaawa' Jesús, naq a'anaq chik li Qa'awab'ej, tooruuq rilb'al chanru na'awab'ejink li Qaawa' Yos sa' tiikilal xb'aan naq maak'a'aq chik rahilal, maak'a'aq chik maa'usilal, maak'a'aq chik yajel, maak'a'aq chik reetalil li k'aru naqil anaqwan. Sa' li Ak' Chaq'rab' ut chiruheb' li chihab' li ke'chalk chirix a'in, li xtenamit li Qaawa' Yos toj reetal ajwi' ke'rahob'tesiik xb'aan li Imperio Romano, chi ke'taaqeek ut ke'rahob'tesiik chi jwal wi' chik xb'aan li ch'ina xukub', li wankilal li kichal chirix li nawb'il ru jo' Roma Pagana. Us ta naqanaw naq wankeb' tenamit chaab'ileb' chiruheb' li jalan chik, Eb' li tenamit ut li x'awab'ejihomeb' rajlal neke'xb'aanu ut neke'xk'ul ajwi' rahilal, us ta raj neke'xyal xq'eheb' xsik'b'al li chaab'il cho'q re li xtenamiteb'. Naqanaw naq maajun wa te'xtaw, ka'ajwi' sa' li x'awab'ejihom li Qaawa' Yos taqataw. At was wiitz'in, matk'oxlak chirix chixjunil li k'aru yookat rilb'al, mare nakaye sa' laach'ool, Maajun wa b'i tana tinruuq chi kole'k. Ab'an qab'ihaq li naxye qe li hu Romanos 3:19. Us b'i' chan. Naqanaw naq chixjunil li naxye li chaq'rab' a'an yeeb'il cho'q reheb' li wankeb' rub'el xwankil li chaq'rab', re naq chixjunileb' te'memo'q ut chixjunil li ruuchich'och' chireek'aaq rib' naq wank xmaak chiru li Yos. Sa' xk'eeb'al reetal naq laa'o aj maak, sa' xnawb'al naq wan jun li naruhan chi kuyuk li qamaak, k'a'ru li nakanaak qe? Xxootonkil li qamaak, xk'ulb'al li Qaawa' Jesus sa' li qayu'am, xpatz'b'al li qatenq'ankil re, ut a'an wan xwankilal chiqakolb'al. Maajun li poyanam ink'a' ta namaakob'k. Ab'anan, jun ajwi' sa' aj k'ab'a' li tooruhanq chixtawb'al li qakolb'al, ut a'an li Qaawa' Jesus. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. B'oqb'ilat re naq taawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.